Ya ini guys, cara mudah buat suara aneh di WhatsApp. Cara buat suara aneh di WhatsApp. Kita contohkan ya guys. Kita butuh voice changer guys. Kita dapatkan di Google Play Store. Kita tekan Google Play Store dan kita ketik voice changer with. Ya ini kita buka dan ini suara-suaranya guys. Ini Optimus Robot, Teleponer, Voice, Catron. Kamu bisa dapatkan di Google Play Store. Cuman 11 MB doang. Kita masukin di PolBW ya. Ini kita get more effect. Ini dikasih ini kita contreng oke. Kita tunggu sedang loading. Ya, PolBW ya guys. Setelah kamu aja yang pilih. Ini biasa di yang kok guys. Kamu cuma butuh voice changer with effect. Gak ada aplikasi tambahan. Contohnya gini guys. Di WhatsApp contohnya. Kayak itu. Ya, itu suaranya guys yang aku buat. Jangan lupa ya guys, subscribe, like di bawah ini ya guys. Jangan lupa guys. Ini gampang guys, cuman tidak ada aplikasi tambahan. Cuman itu. Terima kasih ya guys.